disrespect mi for a friend, I know mi know she woulda love fi have mi again. Yo, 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 hold on, hold on, hold on. Disrespect what we have going on, and mi did promise I will keep her. Watch it go. Woman, yuh diss di man weh love yuh, now di man left yuh apart. Small. And now she up and down and a mek bare phone call. Again. Yuh nuh know better, woman, yuh should nuh do mi dat. Hey. Shouldn't do mi dat, woman, yuh should. Vibes for the one, this is Terror Fabulous. Now it's a Terror Blacks in the house. Long time. This girl ya disrespect mi for a friend, I know mi know she woulda love fi have mi again. Hey. Go disrespect what we got going on. Yuh the party a globalize. Woman, yuh diss di man weh love yuh, now di man left yuh apart. Small. And now she up and down and mek bare phone call. How she want him, how she need him after all. Right. She try mek it alone because I love like Silver. Night time she seh it's just loneliness. Yeah, yeah. She missing me, she missing all the happy. Bill Cosby seh. To herself, mi know she must confess. Treatment when mi give her, she never get. Watch it. Because she disrespect mi for a friend, I know mi know she coulda love fi have mi again. In life, dem seh, "Who God bless, no man curse." But not a dirty mind, people. Mi nuh want no gun fi shoot nobody down. Mi nuh want no knife fi tek mi bredda life. Mi nuh want no gun fi shoot mi bredda. So request di one who know seh I love when I deal it. Fi tek mi bredda life. Ready? Just pass mi the I mek mi feel touch. I told you. Yes, Mister Wicked Man, over the years you've been doing us wrong. But we gotta come together as one. Identify the aliens, no? When dem with unity, I love mi seh no. Mi nuh want no gun fi shoot nobody down. Sure. Mi nuh want no knife. Yeah, we never deal with peace neither, dat a pieces. Mi nuh want no gun fi shoot mi bredda down. I love mi seh. Mi nuh want no. Who can go run love? Mi bredda life. It's just pass mi Catalina. I mek mi clear corruption from India. Mi seh fi pass mi Catalina. Right now, we nuh inna wid di leader. First thing, just let mi talk to di leader. Next thing, to all di false leaders. How comes unu but no sense in India? Hey, look up here, up there, come in here. Again. Yes, Mister Wicked Man, over the years you've been doing us wrong. But we gotta come together as one. Identify the aliens, no? Take it! You understand? 'Cause mi nuh want no gun fi shoot nobody down. Mi nuh want no knife fi tek mi bredda life. No. Yo, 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 hold on, hold on, shoot mi bredda down. And mi nuh want no knife fi tek mi bredda life. Pass mi, Miss Catalina. I mek mi clear corruption from India. Mi seh fi pass mi, Miss Catalina. Right now, 'cause we nuh inna wid dem inna. Small. Just mek mi chat to di media. Next thing, to all dem false leaders. How comes unu but no sense in India? How when we look Big up all ganja smokers. India. But mi nuh want no gun fi shoot mi bredda down. And mi nuh want no knife fi tek no one down. Mi nuh want no gun fi shoot mi sister down. And mi nuh want no knife fi tek mi bredda life. Hear mi out, whole heap a dem can't believe. Man a seh sound love sound, yuh know. Dem sighter than di thief. Addis Ababa International. Hey, Kris Kross. Hey, yeah, the boss. Hey, Bill Cosby, hear mi now. Hey, Luton, fi yuh deh pon yuh battlefield, whoa, yeah. Hold up. That's it. Hear mi out. Whole heap a dem can't believe. Man a seh sound love sound, yuh know. Dem sighter than di thief in their knees. Whole heap a dem can't believe. Mi locks a grow, now I can see it on their face, but hear mi out. I tell dem seh I nuh vex dem, vex, I just surprise dem, surprise when dem realize. Seh to all love still dem out. Look see if it, yes, dem a run, but dem can't hide, now dem realize. DJ, get mi artist. Brimstone fire pon di wicked, yuh know. Hey, Kris Kross. Hey, yeah, the boss. Hey, Bill Cosby, hear mi now. Hey, Luton, fi yuh deh pon yuh battlefield, whoa, yeah. Now hear this. Hear mi out. Whole heap a dem can't believe. Man a seh sound love sound, yuh know. Dem sighter than get weak. Noisy IRMs in the building. But dem can't. Big up yourself. Mi locks a grow, now I can see it on their face. Well, hear mi out. I tell dem seh I nuh vex dem, vex, I just surprise dem, surprise when dem realize. Seh Cosby still dem out. Look see if it, yes, dem a run, but dem can't hide. Now dem realize, yes. Oh, Millstone love, oh yes, and champion. The wicked heart. An artist a mi artist, mi nah lie. Dem sound deh bed bust now. Right. But him nah get no justice. Look at mi artist, IRMs. Alright. Well down to earth, tell dem we nuh bouncy. Well down to earth, a stone love soon grow we. Well, kick it. Man, all off for dem, not even for a second. Oh yeah. No, it's Iyah Rims, big up yourself. Oh, yeah. Yo, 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 yo. All right. Now hear this. Well, down to earth. Tell dem we nuh bouncy. Well, down to earth. A Stone Love sound grow. I tell ya. Well, down to earth. Tell dem we nuh bouncy. And dem nuh know we King Emmanuel grow. I tell ya. Well, down to earth. Tell dem we nuh bouncy. Well, down to earth. A Stone Love sound grow we. Well, down to earth. Tell dem we nuh bouncy. And dem nuh know we King Emmanuel grow mi. If yuh seh yuh bouncy, you are foolish. Yuh nuh have sense, a King Selassie I rule. I tell ya. Liberate the mind dem. Never you confuse it. Never you abuse it. You end up lose it. Alright, Stone Love go chant a Nyabinghi. When we beat the drum, I can't tell dem something, Stone. Now hear this. Dem sound bwoy, dem nuh inna we class. Tell dem bout dem parts. This Stone Love and Diamond and dat dem off. Dem sound dem nuh inna we league. Kudu we dem a pree. This Stone Love and then we cut off dem. Some likkle bad mind posse, yes, a unu we a talk. Dem sound dem heart nuh clean, so Richie a lock dem off. A fight against the Stone Love, now one the thing take off. Mi a make dem know straight, so we nuh take certain talk. I tell ya. Dem nuh know how much rivers we have to cross. How we youth eat and how much we rent cost. How much Jah Jah bless we and we nuh left we Psalms. If dem did Watch it now, watch it now. Dem a dance. Dem sound dem nuh inna we class. Tell dem bout dem parts. This Stone Love. And that's when I request to all youth and youth from Thompson Pen. Nuh inna we league. Toys Pen. Kudu we dem a Leslie Pen. Any pen. Yeah, mi out. I tell yuh seh dem never come and get a come see wah gwaan. Take a walk in the streets. Yes. Every day on the news it's just a crime and violence. Kick it. Again. Selassie I, the immortal world renowned Stone Love. This is Lutan Fyah, Holy Emmanuel I, Selassie I. Jah Rastafari, give thanks to dem, sir. Let it power. Come let it blaze, let it blaze, let it blaze, yeah. Request the youth dem from Toys Pen. Who know seh a go certain time is certain people. Yeah, mi out. I tell yuh seh dem never come and get a come see wah gwaan. Take a walk in the streets. Yes, every day on the news it's just a war and violence. You never coulda see a who a do it. Rah! Dem never come and get a come see wah gwaan. Take a walk in the street. I Stone Love sound. I even when a gunshot a beat, dem jump on there. Hear mi out. I got dread. Come take a look inna the ghetto situation. Every day is a cycle vexing. Yeah. Dem sound like hungry belly sufferation. Mi nah go make dem stray mi and turn. Oh, oh. Man, it's a hard life struggle. Tell mi weh dem sound a wait pon. Free up dem youth, unu better give we education. What about marijuana? It's medicinal. Dem nah till the soil and put something to the land, 'cause dem never come a ghetto. Come see wah gwaan. Vibes, okay, this is the one. This is who we call original Lutan Fyah, man. I eat a big but I'm bossy. So in the meantime, we come to the much more musical thing called the World Sound. Kick it off again. Tony D, mi artist. Stone Love now. Bill Cosby, we power. Three force. That's what I say with your feelings, you know. That's what I say. Request to one man and some gyal love stress down on the phone. She keeps on bugging me. This could be my destiny. Yeah, man. Bill Cosby run away from you. He just can't take it no more. You keep on stressing me. This could not be his fantasy. Watch it. Bill Cosby run away from you. He can't take it no more. Tell me. Come on. The first time Stone Love saw you, he couldn't believe you had it too. He fell in love with you, lady. Oh, no, no. But suddenly things change. It's not the same like before. 'Cause people don't want you love no more. Check this. The closer I get to you, the more you make me. He's on the level, Kate and Connor, big bad himself. Just arrive in the building. Gonna give you all I've got. Everybody and dem mama there later. Yeah. Your love has kept. So in the meantime, Stone Love ladies. Over and over again, I try to tell myself that we could never be more than friends. And inside you know what I do, what I was real. The way you make me feel. Watch it. I'm a lying in to tell you Stone Love Sound really loves you. Addis Ababa, Addis Ababa. Watch out now. Just have some patience, Slaughter gonna see us through, see us through. The Most High is the only one Stone Love puts above. Vibes to the one, this is Chuck Fender. Just have some patience, Jah gonna see us. Now hear this. Stone Love Sound will be soon coming home. Feelings never want to leave you alone. I could see that you were calling my phone. I can't wait to be in your love zone. Why don't you give a little love when the rain comes falling? Watch it. And mi seh, give a little love when the sun comes shining. What with the thing, what with the thing, what with the thing, girl? Give a little love when the rain comes falling. Right. Give a little love when the sun comes shining. I tell the first one. If puss and dog can live together, fishes of the sea, they swim together. Birds of a flock, they fly together. Even the ants of the earth, they work together. I tell you. What's wrong with you, brothers and sisters? I wanna know. When Jah give us the dominion of all things, to rule over all the earth, why don't you give a little love when the rain comes falling? Give a little love when the sun comes shining. Why don't you give a little love when the rain comes falling? I tell you. Give a little love when the sun comes shining. All right, tell you this. Nobody say please no more. Nobody say thank. Now in the meantime. Stone Love run the world. Some boy can't run dem girl. We won't worry. I got a bigger man like Billy Slaughter. Hey, yo, hello. You know it's Wall. In the meantime, thing called the earlies. I go. Now yuh dead, yuh mama bawl. Stone Love name yuh call. Lose argument, Peter. Long story for all. See mi gun a post up like a wall. Dead inna gully powder. Coulda big or small, coulda long or tall. Comedy once again, you like Diamond Man, so that's your know. Thing called forward to basic for a moment. The early part of Stone Love. Yeah. Stone Love in the building. Pull it, pull it, pull it. Stone Love run the world. Stone Love in the building. We won't worry. Stone Love in the building. I got a bigger man like Billy Slaughter. Hey, yo, hello. You know it's Warlord. What up in them Warlord? Now hear this. Now yuh dead, yuh mama bawl. Stone Love name yuh call. Lose argument, Peter. Long story for all. See mi gun a post up like. Request to a man who know yuh hold it. But more while. Coulda big or small, coulda long or tall. From yuh diss Stone Love, well, all yuh head a go fall. And yuh mother wi cry, and yuh daddy wi bawl. We nuh take hostage, might as well. Right about now, it's all about back to basic. So Bounty, back to. Take it. Kill or be killed. Yuh see di talk until Stone Love gun pop out. Yuh blood over spill. Come on. Kill or be killed. Wagwan, Ian. Mi big gun pop out. Up your ghost, me Stone Love in the building. I'm gonna leave me in a hell. Big man kill everyone, kill your friends. Again. Wicked man from TGC, if you want some bubble. Southside. Pull it, pull it, pull it, pull it. Stone Love in the building. Now hear this. Kill or be killed, yuh see di talk until Stone Love gun pop out. Blood over spill. Kill or be killed, yuh see di talk until me big. Nice, big attack. Up your ghost, take it. Me murder informer, go live in a hell. Big man kill everyone, kill your friends. Yeah. What we say back to basic right now, Tarsman. Not a mercy, Dunkirk. I go. So, big things a gwaan 2004. Stone Love dem got a gun when dem see you no more. Yeah, some man like Rockabye, some man like. Easy to black tune a billion, you know. Like water. Wicked man from Stone Love. See me in a bunker. Rockport. Lord of mercy, Dunkirk. Yo. So, big things a gwaan 2004. Stone Love dem got a gun when dem see you no more. No more. No more. Big things a gwaan 2004. If a span glass dem kill a dozen or more. We pop out di gun when dem see you no more. Get wicked and kick up a informer door. And place copper bullet from ceiling to floor. And no murder all and murder bout four. Want fi kill more. Stone Love, Humble World dead fi sure, cho. Big things a gwaan 2004. Stone Love dem got di gun when dem see yuh no more. Big things a gwaan 2004. Now in the meantime, tell a guy watch him speech and him words what him saying. Killer is here and Stone Love crew willing. Which part dem a go with di ancient days killing? Old time style. Vibes to the one, this is Killer. Mi a bad man, tell dem mi nah spare no man. Mi have mi old 45, which is my rusty iron. Murder cowboy and kill Indian. Bandolera was mi friend, so mi spare Mexican. Hey, when di West was one, and when it begun, and it so so cowboy, mi never see no Indian. Which this wicked man show mi di first one, mek it dead. How we run El Paso and run Texas City. Mi and Josey Wales and mi friend Dirty Harry. A rob Mexican. Dem gold and money tek weh Indian girl, 'cause dem always pretty. Girl dem inna di West, 'cause dem black and dem love. Small. Dem speak English, dem give yuh. What yuh seh is all about di early part of dancehall? We nah rush nothing. Any bounty. So request di one man from Thai Spin, member. Well, action speak louder than word. Stone Love nuh talk, better yuh observe. Hey, yuh see yuh get one talk, get yuh heart beat like off, find yuh body a west and yuh head a north. Hey, action speak louder than word. Well, Stone Love nuh talk, better yuh observe. Hey, yuh stay deh gwaan talk, get yuh heart beat like off, and yuh body a west and yuh head a north. Better yuh dig dumb, and yuh should nuh talk. Else yuh would nuh get a gunshot inna yuh heart. Empty barrel bed nice, but Stone Love nuh talk. Pop off and kill, me slaughter dem smart. Nuff a dem a diss and can't pay di cost. Every hurry pop off, yuh big head drop off. Yuh life it lock off, put yuh back inna di past. Nuh mek Stone Love get mingle and cross. Hey, action speak louder than word. Well, Stone Love nuh talk, better yuh observe. Hey, yuh stay deh gwaan talk, get yuh heart beat like off, and yuh body a west and yuh head a north. Hey, boy, tek a wall right now, war offense. Murder sound boy, and we nuh tek. Now in di meantime, Well, I say so. Stone Love from inna di ghetto where di poor nuh have a ting. And di politician is di guns dem a bring. Hey, and di crack and di coke dem a support di killing. Mi check it out di whole. Which sound a play? Ting. Stone Love from inna di ghetto where di poor nuh have a ting. And di politician is di guns dem a bring. Hey, and di crack and coke dem a support di killing. Check it out, di whole a dem a di. Never! My pocket is weak, my heart is willing. I want a pound of rice and can't find a shilling. Can't buy di chicken back, much less di chicken. Turn left and right, still a gunshot a fling. Everywhere mi go is wicked song dem a sing. Now hear mi no queens and hear mi no kings. All over this world, local and foreign. Black and white, mi nah prejudice skin. Well, hear mi, Mr. Lu, Mr. Wang and Mr. Chen. To kill another man, what good does that bring? Yeah! Mi feel it so much till cold bomb tek mi skin. Mi head start hurt, mi and mi eyes dem a swim. Stone Love from inna di ghetto where di poor nuh have a ting. Di politician is di guns dem a bring. Right. And di crack and coke dem a support di killing. Check it out, di whole a dem a di same. Who give di crack, who give di gun? No one to tek di blame. And a who import di guns and cocaine? And a who inoculate ghetto youth brain and mobilize dem inna dis blood sport game? Yeah. Seh if yuh want to rich, mi seh yuh got to kill Shane. And wicked enough to kill him mother, Miss Jane. Mek dem seh yuh a di wickedest ting pon di lane. And if yuh want di respect fi long like a train, well, yuh better sell 20 kilo a cocaine. Well, from di, yo. One crime find some good to the one we call Bounty Killer, man. Yeah, it's all good. So in the meantime, yuh done know di early part of di ting, I wanna force it. Yuh understand mi? Ting we call back to basics. So Killer, ride out. None of mercy. Gyal, gyal, call we pop. None of mercy. Rory, Cancer, Chica, Rockabessa, Billy Slaughter. None of mercy. Di girls dem we after. None of mercy. Watch mi, I'ma say a lot. Gun check. None of mercy. None of mercy. This is the cellular phone. Taking a trick to Love Sound. None of mercy. Well, Stone Love on dem cellular phone. A contact Antoinette and Simona. Hey, tell dem nuh move a muscle. Yeah, man, ting call early hours. No rush, no fuss, a daylight sitting. Hey. Gyal a fi bawl and scream and moan. Mi start ring di whole Tiger Bone. I take brush, brush mi shoes and fling mi stone. So tell di man dem leave dat alone. Beat couple Guinness, smoke up di chronic. Gyal start to bawl, mi give dem mi tonic. Gyal get mi performance and this is tonic. None of mercy. Stone Love a tell dem seh, smoke your herb, give thanks and praise. is it mek wi think constructive and brave. Because it was found on King Solomon grave. He was the one. Now in the meantime, ready. Boy, I'm serious. Mi nah mek no joke. Ganja mi smoke and I coke. I will never drink the rum and mi nah eat pork. I go sailing on the white woman boat. I have Rizla ready. Run mi the chronic. Mi have some preserve. We don't mek tonic. So request to all the man dem out there tonight to know yuh smoke yuh Sensi and no boy can't stop it. But tell mi how dem a go stop it when dem can't stop man from bun the chronic. We all a bun it inna the chalice, chalice, 'cause mi know seh Babylon. Pussy, I want to look at this, yeah. Love. Tell mi how dem a go stop it when dem can't stop man from bun the chronic. We all a bun it inna the chalice, chalice. 'Cause mi know seh Babylon, I got. Never. This how the TV go the trail, so mi haffi rape it. Suba. Anytime mi, hey, yeah, inna the sun mi put it. When mi put it on the table, check the knife and nah, go nice, you know. One buckle like, hey, this, mi use and then mi, hey, chalice. Anytime mi, yeah, lock the cut, mi use the matches light it. Same time mi lose the smoke and all four pass smell it. Right. Same time mi smell the smoke, mi make up and vomit. Yeah, man, think on the early, it's not rushing of us. But tell mi how dem a go stop it when dem can't stop out from bun the chronic. Addis Ababa International. Chalice, chalice, coming out of Babylon, can't take it. Nah. Suba! I tell you. Stop it. When dem can't stop man from bun the chronic. Right. Mi all alone. Yeah. Chalice, chalice, coming out of Babylon, yeah. Yeah, hear mi, yeah, hear mi. So disbelieve it, though. The chronic of the weed and the weed of the world. I tell you. The weed done send Kirk go buy some. All right, mi good friend like Beenie Man, man, took a pass your cars, you understand mi? I know, so the real immortal Stone Love in the building. Big up mi good friend like Jazzy J just arrived. On courtesy of the Swash. So yuh know, so the thing a morning thing. And we nah rush it. Yuh done know, 'cause mi friend deh. Not even mi friend, mi likkle bredda, yuh know. Everything good. Yeah, man. So dem some early tune, youth, 'cause yuh done know. All a we a family. Bad Ras, yuh done know the things that already, yuh know. Yeah. Yuh get mi? So big up to all mi ladies dem who deh early. Big up to all the thugs dem who deh early, likewise, I move to the bar, support the thing. 'Cause so the thing go later on a craziness. So right now, the tune a name, Who God Bless, No Man Curse. Yeah. Now remember, if you know not love, you know not God, 'cause God is love. Now this is a sound weh a carry the name deh, which is everlasting. And we love that. Stone Love sound. We love this sound, yeah. Saying, run it! Our Father who art in Zion, hear our voices, O Jah, today in our prayer and accept our thanksgiving. Thanks and credits to the one, this is Garnet Silk. In the meantime, O Jah, we glorify thy name, O Father, strength and Redeemer. Jah Rastafari, Haile Selassie the first, who lives and rules and reigns over all living things. Watch it. Oh yes, Jah. Where's the big top? The Lord is my shepherd, I shall not want, no. I tell you. He maketh me to lie in green pastures. Don't mek I kill you. He leadeth me beside the still waters. Mi kill the whole of you. He restoreth my soul. Mad. He restoreth my soul. Listen mi. Big up mi friend Chubby Jazzy J deh. We look on the man, a Stone Love. I go dread. Well, if a sound want test I, tell him fi try. Nothing beat a thug you like a fella, mi boy. This Stone Love sound a mek we fence cry. Anywhere wing fi come from a play, dem a fly. We don't want people to die, who do say the Listen. Mama, papa, lily, ma rough fly like bird. Somebody a go dead. Some mark mi word. Yeah. Play against Stone Love, you know we got to know the. Lord a mercy, see mi with mi gun, no think mi go ramp. Pop out mi barrel and a boy get cramp. Blood all a run like Hermitage Dam. Out a blood selector bleed. We go so then, we go so then again. Pop out mi belt and all boss get skunk. I will get mad, but I'm not ignorant. Put on mi frock and dash weh up. In the meantime, hear this. Hey, Buju. She want bring disgrace and put response off your face. You a talk off your mouth and you don't know why no we went ace. I don't want to die the two-face. From you this the love you cannot get embrace. Big class booting, I go step inna your face. Girt you inna your waist and make you know you're out of Suba. Disrespect. And the world is escape. I'm in here, man. I linger in grace. Here's the power come. I been Say Bill Cosby, the inna the place before dem coulda tie dem lace. Toddler, dem come see we and yet dem go like dem want kill and take over. She want bring disgrace and we rebound off your face. You are. When you are the first time Stone Love come at I spend. So no bum rush thing. Listen mi. Hear me. Well, if yuh disrespect Stone Love, and then yuh a go dead. Winchester deh yah fi go shoot off yuh head. If yuh disrespect Stone Love, and then yuh a go dead. What It's not going to be the last neither. So, we riding through the desert, we riding well mean. We nuh lef the Winchester water inna we canteen. We clothes look dirty, smell mess up, look mi in. Up on mi head, up. And when mi some bare bullet. Any figure that we see a gun play pon the scene. Sound bwoy, come down from all tribe. Had to be that mi gal be, yeah, she mi nah hide. All right, we good fi that Bounty Killer to go pass to the cause, you understand me? I don't know what craziness come later on, you get me? So right now, the Real Immortal Sound a touch down, so just endorse something, 'cause you done know. A party later. All a the original Stone Love, Don Gog and Rude Boy dem. Weh nuh tek back no talk and all a the sophisticated girl, and yuh have some boy like dem sound boy, but that's with dem rude boy face and batty man off. A Stone Love, the big bad sound. Stone Love sound. How you? Lord have his mercy. Watch ya. How this? Watch ya. The panel. Me all a oh, never sex no bottom. Addis Ababa International. Inna the ear like a gun. Stone Love man dem nah sex. Request to the man who know sound straight. Inna the ear. You know what? Have dem rude boy face and batty man heart. Lick shop and a sound boy a dem we a talk. Rude boy face and batty man heart. Lick shop and a sound boy a dem we a talk. Love woman bad and we can't stop talk. Dem inna mi mind and now mi dream and thought. That's why me and the girl dem coulda never really part. Watch this. Love with you. I hear a song. Dance pon fire. Watch how the girl dem a gather. Makes me laugh and smile and sing to you. Yes. Stone Love. Jennifer. Watch it. I feel so free. I feel that love is going to take control of me. Tonight, Stone Love with It's for Watch how the dance a get warm. What I feel so A Stone Love. All the girl dem. So Stone Love, you see your sound, you get very far. Stone Love in the Dem tune a big tune. So in the meantime, hey, Stitchie. Dem get we mother. Dem get we mother. Dem get we mama, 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 mama. Back to basic. Remember dem tune a blocks. Stone Love. All Bodyguard anthem. Yes. Stone Love the big. Tell dem him bad like a yas, bad like a yas. Well, Rory round the sound, and better pack up and go mask away. Bad like a yas, bad, bad, bad like a yas. Well, Stone Love the champion in a A1 class. Now in the meantime, hear me now. We are the stamina daddy, fi the girl pickney. Yeah. I'm pulling once again. Where's some of that? Well, big up Father Dev and the council, you done know. Nuff respect to the idea, you get me? So we a seh, roll out the thing dem. Fulfill dem dream, man. Original stamina, yo. Original Buju Banton pon the case, man, Stone Love sound. I want roll up sound. Where's the weep and roll it? You tell dem seh no way. We are the stamina daddy, fi the girl pickney. And the Stone Love girl, who know fi run come a Buju. Stamina daddy, fi the girl pickney. He fulfill dem dream, man. Original stamina, yo. Original Buju Banton pon the case, man, Stone Love sound. I want roll up sound. Where's the weep and roll it? You tell dem Now hear this. Now hear this. We are the stamina daddy, fi the girl pickney. All the Stone Love girl, who know fi run come a Buju. Stamina daddy, fi the girl pickney. He sexy body girl dem. What does me go so tell dem, 'cause if a jockey, she a fit. Yeah, man, Gargamel, man, you hot, man. Eh, it's all good. So seh, you done know, you know. It's all about a memorial style. You done know, Bun Man alongside original, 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 original Booba, you get me? So request to the man dem who deh tonight, I know seh earlier on have a big thing go on, motorcade style, clangs on order. You get me? I seh the man dem seh the thing sort out, the thing global eyes. You understand me? I like dem gathering, because without dem gathering, the Spanish Town can't run good. You see mi a seh? So dem thing deh fi go, a man fi keep dance, a man go deh, so a man come deh, so a man can walk go anywhere dem want walk go. You get to mi a seh? So request to the people dem who a turn out tonight, 'cause you done know, you know. Dem dance a daylight dance. And nobody nah go nowhere, none fuckery can go on bout ya. Straight party. Yuh get mi? So request to di party people, man, dat mi seh, yuh know. A weh dem really believe, though? Dem believe Stone Love a some likkle stubbs, or some likkle pushover weh dem can run and come mek up dem big noise and frighten wi. Dem wrong. In di meantime, roar, roar fi dem now. Jah! Ever liveth, ever faithful, Jah has established his kingdom in Mount Zion. So request to all who come fi party. How di ting go? Roll out! So we try to play the Stone Love, but dem got an ulterior motive. Oh, what a shame. Hey! Someone try to play the Stone Love, but him got an ulterior motive. I tell you, personal gain. Someone try to play the Stone Love, but him got an ulterior motive. Personal gain. Someone try to play the Stone Love, but him got an ulterior motive. Oh, where's the Luciano? Sorry fi Magadar. And dem turn round bite yuh. A tune a request to all who believe inna love and believe inna life. With his garment as white as snow. Hey, sister! Mercy, Jah, hail the Emperor. King of kings. Addis Ababa, Addis Ababa International. Up to express. Jah, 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 tell yuh. Stone Love, I tell dem praises, Jah. Hail the Emperor. Yes. King of kings. To a fullness. So request to di people dem who know seh nobody can stop yuh in life. Yo, sister, J First, give mi a mix deh. Judgment, seh, and no Malcolm X or Martin Luther this. A Stone Love sound, come yah so trick all a yuh tricks. Well, I see Bob Marley writes, unu kill mi prophet, well, why yuh don't kill those standing on your pulpits now? Hey, Buju! People tell mi now, how Stone Love movements around. Put di war back and praise God, army, so tell mi now. How Stone Love movements around. Now in the meantime, we go so then. There was a beginning, so there must be an end. Philomena, dem know fi yuh grandchildren. So look down inna yuh heart, see what yuh can mend. Where sound is concerned, we have a big problem. Nuff a dem not even know di national anthem. But dem come a dancehall and waan mix up and dem tell mi now. Oh, this dancehall yah around. Put di war back and live good, yeah, mi son, tell mi now. Oh, this dancehall yah around. Mek we come together, listen, Stone Love and have fun. Hey! Rich man have di money, no one fi give we none. Dem curfew we dance and bring. Pass a mi go so dead. Di place a Dynamite and Boogerman so own. I Buju Banton seh dem fi get bone. This is Jago man, yuh nah go see mi inna no own. I support di poor man liberty right now. Tell mi now, how this dancehall yah around. Put war back and run yuhself now, mi son. Jungle is, yuh know this. Waterhouse massive, yuh know this. All over di world, yuh know this. Seh Buju Banton don't talk on this. When Stone Love sound a play, and this is no practice. All right, because man like Gargamel, Buju Banton, man, youth like you happening a road, yuh get mi? So it's all good, yuh done know. Yuh see mi a seh? So request to di people dem weh deh early out, yuh done know, move to di bar, this a di ting deh, yuh know. Yuh understand mi? Request to all who know seh a party ting, Swash in di building, look like Jazzy J. It's all great. Yuh understand mi? Yeah, easy man like Chubby wid di big sound. Yuh get mi a seh? Yeah, nice. So in di meantime, man, about now dancehall still young, and we nah force it, big up Hot CD. Why is it Stone Love is picking up extraterrestrial and interference on his radar? Dem never know that we are equipped for any form of war. When dem miss and pass the borderline, dem skin is gonna peel. This is like Operation Desert Shield. Run things the secret we reveal, man. Deal the case. So in the meantime, find some kind of one, this is Pinchers. Make my day. Stone Love, we no wrap up our play. I tell you. Make my day. Stone Love, we no wrap up our In the meantime, hey, sing melody, wagwan. No sound don't bother we. No sound don't bother we. No sound don't bother we. No sound don't bother me. Yeah, man, a Stone Love the champion. Stone Love in the building. Stone Love sound. Are we? Super. And we the thing, and we the thing call. Are everything to me. You make my But we see the dance early, Savior, so you like Ninja Man, give me an early tune. Stone Love, pull it, pull it, pull it, pull it. I could not believe it. Stone Love sound. Jump and play. We have to lick a this your sound and touch him up now like a poison dart. Stone Love. I want yuh show dem how yuh ram down, show yuh how yuh assassinate di jump pon dem. Stone Love. Show dem how yuh beat a sound bwoy and break him heart. Hear weh tell dem seh. But if unu live inna glass house, don't trouble stones. Stone Love, unu nuh fi ramp wid. Tough. Yeah, hear mi? And if unu can't take broken windows, don't trouble stones. So request to di people weh deh tonight, yuh know yuh bathe and smell good. Watch ya, all di girls dem smell fresh. Cock up. Jacket, link jacket. It's not right, it's not right to go inna di bathroom. No jacket, link big up if yuh want it. It's not right, it's not right. Easy Curtis in the building. Central Village Massive. Again. Everybody come on, Addis Ababa International. Only six to go and we turn over to the swash. Let mi tell yuh this, man. We are dealing. Hey. It's not right. It's not right. To go inna di bathroom and nuh go under di pipe. Easy and Duncan Spell Massive. It's not right. One of my Finnish friend in there, everything nice. Ready? It's like wet and wipe. Wet and wipe, gyal. Yeah. Wet and wipe. Ties for the global Stone Love. Wet and wipe, wet and wipe, bwoy. If yuh wet and wipe, yuh can't smell polite. Have some woman keep up bullshit and type. Deal with that, she pretty, coulda be mi wife. Inna di bathroom in di whole night. Mi a wonder if di gyal she take her life. We show di key, same things, it's alright. Gyal a keep up bullshit, a keep up tripe. Yeah. One ENT. Nuh go under di pipe. Vines, look at this one, we call Shabba Dancehall Ranks, but we call the wet and wipe. In the meantime. Vines to the one, this is who we call Luciano. Now hear this. I'm gonna show you. Ragga, ragga, ragga. Ha ha. Ragamuffin Stone Love, seh yuh dangerous. We, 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 we. Watch this. We must have find a place to dance in this jungle created by mankind. Lord, where will I hear some good music play? Tell me how. Yeah, man, Ty Spence come alive, Stone the first time in the building. In love. Anyway. Some sort of hungry. Suma. Oh Lord, man and man must ensure dem way. I feel like listening Stone Love instead. Yes, I am. So I'll find me. Look how a crazy thing, you know. I was killing some people earlier on. But yes, I take me over the hills to the valley. I listen Stone Love play for me, Lord. Yes, I take me far away from the city. And that's a request to all the people who know yuh believe in a life and death. No doubt. No, no, no. I go. Check it out. Jah Jah city, Jah Jah town, dem want fi turn it inna cowboy town, aye. But look ya now. Stone Love city, Stone Love town, dem can't turn it inna no dead man town, aye. Unu watch out now. Well, Mister John Crutch, Coppins and Brown. Yeah. We nuh want no more dead inna town. Mister Tonight this can't lock off a daylight thing. Yes, I. Ready? Oh, and more. And dem want di ghetto people do every dance, so we keep dem make it get curfew. Say one more. And dem want di poor class to do every dance, so we keep we pow. With dem helicopter inna air, bright light a shine a ground. Haffi decide fi run, 'cause mi nuh want no freaks down. Yeah. One prick, mi prick di gate, I was astonished and dumb. Big up my brother Bad Russ, I don't know. And it's a large Great. Current di place from head to di ground. Terry Ganzie di old. Hey, councillor, weh yuh dealing? Gun chief. Let me know weh yuh dealing, yeah? Like I know him and I come. We pow. Turn up di music and music is straight. Turn it down from yuh hear di officer seh, "Ah, dead." What more? What do yuh want di Stone Love fi do every dance? So we wanna make it get curfew. What do yuh want more? What do yuh want di ghetto people do? So keep it up, give me a next tune, Jen. So many more will have to suffer, and many more will have to die. Nuh ask, don't know why. I nuh ask, don't know why. Yuh a gwaan so. Now hear this. It name build unu coffin and prepare to die. Who rise against this Stone Love, they shall surely die. Yeah. Build unu coffin and prepare to die. Who rise against the prophet, they shall surely die. Again. The eagle and the dragon a go crumble and shine. Fighting for Stone Love chair, show him eye. Well, yesterday Stone Love was 34. Dark dem a say. So yuh know next year we are 35. Yeah. Hear mi now. The Stone Love sound will play. the time a sound can't wait, they're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Rory a chop and double. And let us stay young, let us stay forever. Don't have the powers, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip, the music for the set. Now hear this. Addis Ababa International. I wanna be forever young. And so love is gonna play forever. Rhythm. Forever and ever. Rhythm. Forever young. Oh. Rhythm. Dem fi test we now. If dem think dem bad like Rhythm. Come test we now. If unu feeling wicked like how me. Just like that. Rhythm. Rhythm. The Stone Love sound will play every time. A sound can't wait, they're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Rory a chop and double them. Rhythm. And let us stay young, let us stay Rhythm. forever. Don't have the powers, but we never Rhythm. ever. Sitting in a sandpit, life Rhythm. Short trip, the music of the sad man. Rhythm. Forever young, I wanna be forever young. And Stone Love is gonna play forever. Things a Stone Love a phone phone sound. And ever, forever young. Oh. Tell dem fi test we now. If dem think dem bad like how we, come test we now. Have mercy. If unu feeling wicked like how we, I move we now. If unu feeling bad like how we, so Ben Wonder. If unu feeling wicked. Now hear this. Mama, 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 Stone Love sound a murderer. Stone Love, yuh run the border. Pa, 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 we set a sound pon fire. Hey, Buju! Alright. Sound fi dead. Stone Love, yuh nah see it no lead. Gunshot fi bust up inna sound bwoy head. Sound fi dead. Stone Love, yuh nah save no lead. Dubplate fi bust up inna. Now hear this. Dem never hear, dem never hear when friend Rory said. Hey. I'm a sound this the program, it a fi dead. Dem coulda not like a cock, or heavy like lead. We nuh nyam dry biscuit, neither dry bread. Dem left dem big magnum under dem bed. Fi dead. Stone Love, yuh nah save no lead. Only 2 months ago, then Jazzy J. Sound fi dead. Stone Love nah save no lead. Dubplate a bust up inna sound bwoy. He that keepeth his mouth shall keepeth his life. Sound bwoy nuh gwaan wicked, try nuh gwaan bright. Family and friend mourn over yuh tonight. Yuh test Stone Love and lose yuh eyesight. Sound fi dead. Stone Love nah save no lead. Dubplate a bust up inna sound bwoy head. Sound fi dead. Stone Love nah save no lead. Gunshot a bust up inna sound. All and pull it right now. See? Well, fi di I dem weh deh yah, and respect and know seh a di great Bunman pass away, yuh done know. See, we just a beg di I dem 1 minute of silence early. I know seh this a happen back later on. Yuh get mi a seh? Yeah. So if yuh love Bunman right now, I beg di I dem give mi a moment of silence. Respect to di I dem, see, 'cause yuh haffi show di love, 'cause yuh done know. A dem man yah. Boy, and all di ting, and yuh done know, him pass away, but yuh done know mi a seh. Request to di people dem who know yuh respect Bunman. So yuh see dat one yah? We a play it straight fi Bunman, anyweh him deh right now, and di great youth dem. Yuh get to mi a seh, everlasting living. 'Cause dem seh a one love and one hate and one arm and one destiny. Yuh see mi a seh? So di people dem who respect and love Bunman. Bunman, who? Yeah, him father deh. Yeah, man, big up Bunman father in di building. So dat one yah right now, a fi di great Bunman, kick it off. And right now, we see some lighter go up there. Y'all give me some lighter early! Only Rasta can liberate the people. Over. Wagwan ENT.